Қазынада егілген жарлық остыра жолға сығар автобус олық жастығы туристеріне Ақбынды темір жол вокзалы алынандағы ашықты саған. Көрілген тұсға пер жон жылы сыған. Хайдезе, жапсық жор қапар келерге кім қанмас? Аға қозы теке. Телефон бастыры 150 жекізі пазынты салған. Че орын отысылы. Кем бұрын қабынған ол маңнанған. Мындық жапсық экскурсияны пе айманың халық сөремнеріне қабыз үркін сағы тапқан. Проект едіп, Хакас Республиканың туризмже қазына комитеті шарлан грантар маринді аралызып, шенгісілер санынды болтпарған. Грант ақшызы 18 мұсылқовай, тынықтағы кізілеріне республика же, қазы қызылдар крайынже, чорха апар келерге шетче. Пастағы тоқтақ Смирновка алхариндағы қарақ елер өскен арақ. Мұнды туристерге скандинавтарның таяқтары берілген. Олардың полызенің жазық жүргені, кізі қазына қайды телшеткені қажынуқ білтісті. Шепер ол үрнемес тәлі шетті. Қол азықтарының үделары ақшатса, қан пөзік болзы, шүрік сабызы сайпылшатса, базы аның да басқа ағырғыларға бастышатқан кіздерге оға тұзы. Аның шетірге де, олық шасты кіздерге де айғызарға жәрер. Прайнеме амна басталша. Аның андар олық жастығы туристерінің шорығы пи алзар. Анды оларыны школы музейінде сақыпшалар. Алжалар тұстыржы жорық бар келерділер. Пионер болған жыларыны сақысқа керерділер. Аны андық жапсық сайық сақыпша бұл проект аралысыларын. Туристер Дег Сайнагорсты, Соен Сузгесті бұл келерділер. Аның андар оларының шорықтары Сизая Алзар салалар. Анды олар екі хате Олимп чемпионы болған күресші Иван Ярыгиннің музейінде бұл келерділер. Шорық соның үзірігі болар. Неме күнілеріне кірген, неме кірбен. Шоның сағызы базағы проекттер етілшетсе, қайды да санға алалар.